perdido el champú de Glimmer Fresa! ¡Los mapachecornios atacaron la caravana! ¡Se lo comieron todo! ¿Y ahora cómo se supone que lanza un producto sin tener producto? ¡Ah! Está bien. Piensa, piensa. Yo puedo ayudar. 4 horas para el lanzamiento. No hay tiempo para nada. ¿Puedo ayudar? ¡Espera! He recibido una crema para cascos nueva. ¿Podría presentar eso? ¡Oh! ¡Easy! La melena no está muy lograda, pero en serio, puedo ayudarte. Vale. Easy, necesito tu ayuda. ¡Genial! ¡Sígueme! Pasaremos un día en el spa del bosque de la herradura. Cogeré un par de toallas. ¿El spa del bosque de la herradura? ¡Oh! ¿No me habías dicho que hubiera un spa en Au? ¡Vamos! Vale, es el secreto mejor guardado en toda Ecuestria. Siente cómo el estrés sale flotando por tus crines y la calma empapa tus cascos. ¡Aquí está! ¡Ah! ¿Este es el spa del que hablabas? ¿Spa? No. Spa. S-P-A-G. Spa. ¿Qué es un SPAC? Oh, un cenagal especial. Cenagal porque es un cenagal y especial porque es especial. Ven, te lo enseñaré. Escucha, Easy, te agradezco la ayuda, pero el cieno no está precisamente en sintonía con pociones de Pip. ¿Easy? ¿Easy? ¿A qué estás esperando? Ponte la verdura en la cara y métete dentro. Creo que este barro es... ¿Demasiado burbujeante? No digas más. Tengo algo que sé que te va a encantar. Entra en el arroyo de la cascocura. Sus bichitos roepezuñas te roerán las pezuñitas. Te las dejan súper suavecitas. Justo lo que todo pony quiere. Poner en sus cascos una pasta de bichos. Esto sí es vida, ¿eh? Con esto no te quedará ni un nudo en la grupa. ¡Oh, seguro! Ahora ya me siento como nueva. Y esta es la sala de vapor. Pues esto es muy agradable. Oye, Easy, ¿no estás Mascarilla de barro. ¡Qué asco, qué asco, qué asco, qué asco, qué asco, qué asco! Escucha, no tengo pensado vender esta guarrada verde en mi tienda, ¿vale? Son más bien algas quemadas colores. ¡Me da igual! No encaja en la línea de productos de pociones de Pip. ¡Y punto! Sírvete tú mismo. Os presento mi nuevo producto de la marca Pociones de Pip, ¡la nada! ¡Disfrutad! ¡Imponisible! Toc, toc. ¡Easy! ¡Oh, por mi purpurina! ¡Este barro es increíble! ¿Ah, sí? Quiero decir, sí, ya lo sé. ¿En serio que lo es? ¡Es súper mega ultra fantastiquísimo de la muerte! Debería haberle dado a Otto Spack una oportunidad en lugar de ser tan quisquillosa con su aspecto. Lo siento. Gracias, Pip. Y yo también lo siento. Ya sé que barro no es lo que tenías en mente para tus pociones de Pip. Por eso te he hecho algo que creo que funcionará mejor. Lo he coloreado para que sea menos desagradable. Es totalmente perfecto. Muy bien, el lanzamiento continúa. La era del champú se ha terminado. Ha empezado la era del brillo de la herradura. Exfoliar, rejuvenecer, brillificar. ¡Wow! El mejor cieno del mágico bosque de la herradura envasado solo para ti. Por favor. ¡A 2 frascos
aquí. Y para usted, señor, uno. Hagan cola para el brillo de herradura. ¡Sí, sí!